إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. من أحكام سنة الفجر. Тахана вай дуьйцун дерг иза цхьадолу ахькамаш Ӏуьйра ламазан хьалхара суннат ламаз ду иза. Цуьнан цхьадолу ахькамаш дуьйцур ду вай. استحباب تخفيفهما. И суннат ламаз дайдара мустахьаб ду, суннатехь ду иза, дайдар боху, деха а ца деш, иштта деана хиларна пайхамарера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза дайдар. Цу хьокъехь деана хьадис ду Ӏайшатера, Аллах реза хуьлийла цунна, цо элира: كان النبي صلى الله عليه وسلم يخفف الركعتين اللتين قبل صلاة الصبح، حتى إني لأقول: هل قرأ بأم الكتاب؟ أخرجه البخاري. Ӏайшас олуш хилла, пайхамара Ӏуьйра ламазан хьалхара ши ракаӀат суннат ламаз дайдеш дора цо, дайдора цо и ши ракаӀат. Цо дукха дайдеш, шена дагадагӀар боху цо, ша алар, Уммул-Китаб деша мукъана доьший те цо олий, иштта хетара шайна боху. Уммул-Китаб иза Фатихьа ду иза, и доьший те олий хеташ, иштта дайдора цо боху иза. И ламаз, Ӏуьйра ламазан хьалхара ши ракаӀат ламаз, дах ца деш. Хьадис Бухарис далийна ду. Иштта цуьнгара деана хьадис ду Ӏайшатера, Аллах реза хуьлийла цунна, цо элира: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي ركعتي الفجر إذا سمع الأذان ويخففهما. Делан элчано ши ракаӀат суннат ламаз дора цо, Ӏуьйра ламазан хьалхара долу, шена азан деш хезча, и ши ракаӀат дайа а дора цо. И ши ракаӀат дайа а дора цо боху, дах ца деш. ХӀара хьадис Муслимс далийна ду. ТӀаккха и ламаз деш, и суннат ламаз деш доьшуш дерг хӀун ду? ما يقرأ فيهما, шинне ракаӀатехь доьшуш дерг. Абу ХӀурайратера ду деана хьадис: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قرأ في ركعتي الفجر قل يا أيها الكافرون وقل هو الله أحد. أخرجه مسلم. Абу ХӀурайрас боху, Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шина ракаӀатехь, Ӏуьйра ламазан хьалхара догӀуш долу, шина ракаӀатехь дешара цо قل يا أيها الكافرون, иза Суратул Кафирун ду. Иштта قل هو الله أحد дешара цо, Суратул Ихлас. И ши сурат дешара цо. ХӀара хьадис Муслимс далийна хьадис ду. عن عائشة رضي الله عنها, Ӏайшатера деана хьадис а ду, Делан элчано, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقرأ في ركعتي الفجر. Делан элчано Ӏуьйра ламазан хьалхара ши ракаӀат суннат ламаз тӀехь дешара цо боху. قل يا أيها الكافرون وقل هو الله أحد. Иза Аль-Кафирун олуш долу сурат дешара цо, иштта Суратул Ихлас дешара цо боху Ӏайшас. Аллах реза хуьлийла цунна, хьадис Ахьмада далийна хьадис ду. عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقرأ في ركعتي الفجر في الأولى منهما قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا. ХӀокху хьадисехь, хӀара хьадис Ибн Ӏаббасера ду, Аллах реза хуьлийла цаьршинна. Ибн Ӏаббас боху, Делан элчано Ӏуьйра ламазан хьалхара ши ракаӀат суннат ламаз деш, дуьххьара ракаӀатехь хӀара аят дешара цо боху: قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا. Олий, и аят Суратул Бакъара чуьра ду иза, и дерриг аят дешара цо. وفي الآخرة, тӀаьхьара ракаӀатехь, шолгӀа ракаӀатехь, آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون аьлла, и аят дешара цо боху. ХӀара хьадис Муслимс далийна хьадис ду. ХӀокху хьадисийн шархьа كان من سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم تخفيف سنة الفجر. Пайхамаран суннатехь ду Ӏуьйра ламазан хьалхара сунната иза дайдар. Иза дайдара, иза суннатехь деана ду. وكان يقرأ فيها سورة قصيرة. Оцу ламаза тӀехь доцца сурат дешара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, مخصوصة, къаьсттина долу цхьа сурат дешара цо. أو آيات قصيرة, я доцца долу аяташ дешара цо. Доцца аяташ дешара цо. الفوائد, пайданаш. استحباب تخفيف سنة الفجر. Ӏуьйра ламазан хьалхара сунната иза дайдара, иза суннат хилар, мустахьаб хилар. ШолгӀа пайда: استحباب قراءة سورة الكافرون، سورة الكافرون وقل هو الله أحد أو الآيتين. Иштта суннатехь ду Суратул Кафирун дешар, Къул хӀуваллахӀу ахьад дешар, я хӀара ши аят дешар: قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا, и чекхдаллалц. Цул тӀаьхьа: آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. И ши аят Ӏуьйра ламазан хьалхара суннат ламаз тӀехь дешара иштта суннатехь деана ду. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا، وجزاكم الله خيرا وبارك الله.